Bapa ras senina, i bas minggu enda kita iingetken kerna kinirsadanta i bas kula ni Kristus, e me GBKP enda. Gereja si nggeluh, e me gereja si ersada i bas kerina dampar kegeluhen. Sendah sigejapken maka lit turang seninanta, ntah pe anakta, si itaruhken Dibata ku Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega, erkiteken kulana enggo ercinengga. Lit ka orang tuanta si tading i bas Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, perban umurna enggo cawir metua. Lit ka turang seninanta, ntah pe anakta si tading i bas Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih, erkiteken ia enggo melumang. Kerina ia bagin kegeluhenta, si la terpesirang ras kita kerina. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita guna ncidahken kekelengen Dibata nandangi kerina senina turangta enda, subuk selaku pribadi, bage pe i bas persadan i bas gereja. Bage pe i bas minggu enda, sue momo si enggo isehken runggun gereja man banta, maka siendesken me persembahen kerja raninta, radu ras persembahen guna penambahen ras perawaten inventaris gerejanta. Sigejapken maka persembahen enda e me sada bagin i bas pemere Tuhan si enggo sialoken i bas kegeluhenta. Erpengarapen kita arah totonta, gelah persembahen enda metunggung i adep-adepen Dibata. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 313 ayat 1 saja. Mari sibenaken kebaktin penjematen YKPD Alpha Omega, Pak Gelora Kasih, ras Panti Jompo enda. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si ngkelengi kerina manusia, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si reh ncidahken kekelengen man bandu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kam ncidahken kekelengen e nandangi temanndu manusia. Meriahlah ukurndu, kam si ngidah kemulian Dibata i bas geluhndu. Damelah sikerajangenndu, kam si reh ndahi Tuhan. Amin. Tuhan si nangtangi kalak si bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang, ipetedisNa kalak si enggo guling, keleng ateNa man kalak bujur. Amin. Sipuji Tuhan erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 319 ayat si pemena. Si bengketi ku bas pujin kerna kekelengen Dibata. Dibatanta e mulia, kemulianNa teridah i belang-belang doni, si tepaNa dem alu kiniulin. ItepaNa kam sentudu ras tempasNa, gelah sicidahken kemulianNa man doni enda. Kekelengen Dibata man manusia e mpetangkas maka manusia meherga i lebe-lebeNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Kemulian Dibata si teridah i bas perbahanen Kristus ngajari kam gelah nggeluh engkelengi kalak si lit i bas erbage kesusahen nggeluh. Dibata setia man bandu. I bas kekelengenNa iergakenNa kam, alu ngatanken kam i bas dahinNa si mulia. E maka mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 209 ayat 1 ras si peduaken. si bengketi ku bas kinilangasupen manusia, i bas mperdiateken kekoten teman manusia. Marilah sigejapken keleng ate Dibata si mpehaga kita, si erbahan kita sentudu ras tempasNa. Tapi megati la sigejap uga ergana kita i adepen Tuhan. E maka i bas paksa teneng enda, marilah sigejap kinikotenta, i bas kurangna kita mperdiateken turang seninanta, si tading i bas Yayasen Kesejahteraan Penyandang Disabilitas, Alpha Omega, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, ras Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami ngukurken diri kami, seh maka mata kami lanai ngidah teman si man perdiateken, ras si man sampaten kami i bas kegeluhen enda. Geluh kami arusna erguna man kalak si deban. Nahe kami arus jadi nahe kalak si cempang. Tan kami jadi tan man kalak si la ertan. Cuping kami jadi cuping man kalak si la erpemegi. Mata kami jadi mata man kalak si la erpengidah. Tapi sedekah enda lenga ipakeken kami kerina bagi sura-suraNdu. O Tuhan, alemi min kami. Maka paksa teneng si benar. Tuhan kuhi kita alu pusuh ras perukuren, gelah kita maba pusuh ras perukuren Kristus ku bas kegeluhen temanta manusia. Ngaku kami, o Tuhan, lenga kami ngasup njagai diri kami, seh maka banci ceda ukur teman kami si musil, si ercinengga dingen si kote. O Bapa, alemi ras pelimbaruilah pusuh kami. Mari dage siakuken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, rende kita arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 462 ayat si pemena. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, gelah ngasup kam guna mperdiateken temanndu manusia, nina, Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar, dingen dem perkuah ate man kalak si tetap mperdiateken ras ndalanken pedah Dibata, guna pekena-kena kalak si kote. Guna pegegehi kita i bas ndalanken pedah Dibata e, Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 386 ayat si pemena. Ras turang si kelengi Tuhan. Sebagai kata Dibata si pemena si iaturken bas gerejanta, ibuat i bas Job 31, menaken kari ayat 16 seh kari 20. Job 31 ayat 16 seh 20 katana bagenda. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak. Janah diberu balu-balu pe la kupelepas erndele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. Kupebelin-belin ia kitikna nari, janah kitikna nari kuajari. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna, si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna kubahan, alu uis mbulu biri-biringku jine. E maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Ope lenga si degehken kata Dibata, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si Badia, Bapa si ni Surga, Bapa si njadiken doni enda ras kerina isina. Aminna gia Tuhan bas paksa enda, lenga denga kami banci ersada ras Kam. Lenga denga banci kami bersekutu i bas rumahNdu si badia. Tapi tetap nge tedeh ate kami Kam, Tuhan. Sebagai Dibata si tuhu-tuhu, Dibata si dem alu pengarapen, Dibata si dem alu kekelengen. O Tuhan, i bas masa resesi enda, i bas masa kegeluhen si semakin sulit enda, ate kami, Tuhan, lako ndengkehken kataNdu i bas wari enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kataNdu enda, gelah kataNdu enda pe banci jadi kiniteken, jadi pengarapen. Terlebih pe kari enda ka me menjadi gegeh modal kami, i bas kami kari nehken, ngelakoken persembahen kerja rani, bage pe persembahen guna perawaten inventaris gereja atau guna merawat gerejaNdu, rumah Tuhan. O Tuhan, ope lenga ialoken kami kataNdu enda. PakekenNdu serayanNdu si meteruk enda, jadi alatNdu, jadi perkakasNdu i bas waktu ras kesempaten enda. Pasu-pasu Kam pe Tuhan kerina perpulungenNdu i bas erbage-bage keadaan kecibal kegeluhenna. Pasu-pasu Kam pe kerina serayanNdu bage pe anak-anakNdu, gelah kerina pe ia tetap erpengarapen, erkiniteken, mengandalken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenna. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami anak-anakNdu perpulungenNdu, enggo sikap lako ndengkehkenca. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi renungen banta ku bas kebatin Minggu GKPC Alpha Omega i bas minggu enda, e me ibuat i bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23, katana bagenda. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelenglah kam alu bulat ukur. Sebab arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru, si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Terjeng jenda. Juah-juah, salom, salam dame man banta kerina perpulungen sektor Kampung Lalang seh ku perpulungen Salang Paku. Mejuah-juah, salam sehat, tetap semangat. Amin gia teh kai si nanami i bas masa-masa pandemi corona enda. Isehken kami pe mejuah-juah salam man banta kerina perpulungen si enggo ertedeh ate guna beribadah ku gereja. Salam mejuah-juah man banta kerina serayan si enggo ertedeh ate guna pulung, guna bersekutu i bas rumah Tuhan. Janah yakin kita secara iman, secara pengharapenta man Tuhan, bahwa Tuhan akan memberikan kebebasen, kelepasen, ketedehen ateta tading i rumah Tuhan, adi enggo keri dat vaksin 2021. Mungkin pengharapenta pe bahwa pada saat-saat kita pernah ku gereja, pulung ersada ras temanta sada kiniteken, itu adalah merupakan kerinduan gereja, kerinduan kerina kita kalak si tek i belang-belang doni enda. Senina turang si kelengi Tuhan, adi sinen ku bas kata kekelengen, kasih. Adi kataken kata kekelengen, adi sinen ku bas padan si ndekah, bas Perjanjian Lama, ikataken bahwa karakter Dibata adalah karakter yang mengasihi. Biak Dibata adalah biak engkelengi. E maka, mulai bas jaman Musa ikataken, "O Musa, o Israel, perdiateken dage. Diberu balu-balu, anak pertandang, anak melumang, kaum Lewi." Artina, iposisiken bahwa Allah itu adalah Allah yang mengasihi, yang mengangkatkan kalak si kitik. E maka, la kal ngena ate Tuhan iganggu. La kal jadi ate Dibata adi kalak si kitik, kalak pertandang, diberu balu-balu e diganggu. Tapi si ngena, si meriah kal akap Tuhan adalah ketika kalak si kitik ikelengi, iperdiateken. E maka ndai bas invokasio nina, Tuhan si nangtangi kalak si bas penjara nari, si pemedakken mata si pentang, ipetedisna kalak si enggo guling, keleng atena man kalak si bujur. Jadi, kataken bas Mazmur bahwa Tuhan itu adalah Tuhan si empati, mediate, Tuhan e mperdiateken kal kai si ban kita, uga kegeluhen kalak si kitik. Adi sinen ku bas kitab Job, igambarken i je pergumulen Job, bahwa ada ortodoksi dalam kehidupan Israel, bahwa kalak si bujur, kalak si benar, kalak si tutus erkiniteken man Tuhan tidak akan pernah mengalami penderitaan, pergumulan, persoalan bas geluhna. Jadi ada pertanyaan bas kegeluhen Job, adi kai gelarna, evaluasina geluhna, adi koreksina dirina, la kap lit kuban si la mehuli bas geluhku Tuhan, nina, mungkin. Padahal Elipas, Bildad, Jopar ngataken bahwa bas kesimpulenna, maka nina, "Ban dosandu nge, Job, maka kam kena penderitaan." Jadi lit rumusen bas geluh kalak Israel si gelari ortodoksi ningen nai bahwa ketika ada penderitaan berarti lit banna dosa, ada yang dia buat yang tidak baik, ada yang dia buat kejahatan bas geluhna. Tapi di sini ndai ungkapen Dibata nina, "Jenda adi kalak musil mindo penampat la pernah kutulak, janah diberu balu-balu e pe la kulepas erndele ate." Jadi, adi sinen ku bas rencana Dibata man Job, bage pe rencana Dibata man manusia i doni enda, man Israel, bahwa Tuhan tidak pernah merencanakan yang tidak baik, bahwa Tuhan tidak pernah ingin menghancurkan Job, bahwa Tuhan tidak pernah merencanakan rencana kejahatan, rencana kecedan ate. Tapi di sini ndai ku bas misi Dibata man Job, bahwa rencana Dibata adalah rencana damai sejahtera. E maka ndai nina, "La kal kubere diberu balu-balu pe la kupelepas erndele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba." Jadi, Tuhan cukup solider, mulai bas padan si ndekah man anak melumang, diberu balu-balu, kalak si tersingkir bas geluhna. Enda me gambarken Dibata, Dibata si perkeleng, Dibata si perkuah i bas Perjanjian Lama. Adi sinen ku bas 1 Petrus 1 ayat 22 seh 23, si cidahken Petrus i bas penderitaan perpulungen i Galatia, Kapadokia, Asia Kitik masa si e, bahwa ada penderitaan di dalam kehidupan orang Kristen di Asia Kecil. Jadi perpulungen e i bas penguasa-penguasa kaisar masa si e, igas-gasi rusur perpulungen, iganggui rusur perpulungen, itokoh-tokohi perpulungen. Tapi adi sinen ndai Petrus, kai si katakenna i bas teologiana kerna Yesus, adi sicidahken ndai i bas ayat 22 seh 23 nina, "Ia la erdosa, ise pe la enggo megi kata si la tuhu i bas biberna nari." Jadi, nina Petrus, usilah Yesus ketika dia menderita, ketika dia gombang-gombangi, tokoh-tokohi, iganggu-ganggu, tapi dia tidak membalas apa yang dibuat oleh manusia bas geluhna. La ibalasna lukata megombang janah sumiang ngenanami kiniseran, la ilawanna pe. Janah nina Petrus, usilah perjalanan Via Dolorosa penderitaan Yesus, adi atendu ndatken kemulian, nenlah uga Yesus e enggo berkorban alu kekelengen, ma bage. Si berekenna darehna, kesahna. La lit kekelengen si tuhu-tuhu bagi kekelengen Yesus belinna si ia berkorban. Kekelengen agape ningen e nina Permata enda, bage. Kekelengen Dibata bentukna kekelengen agape, kekelengen si dem alu pengorbanen, kekelengen si dem alu kiniteken. Jadi, engkelengi nina alu bulat ukur. Berarti Yesus itu mengasihi, engkelengi kita dem alu pengorbanen si tuhu-tuhu alu dareh ras kesahna. Jadi, enda me keteladanenta ketika Yesus berkorban, berani menderita, mereken kesahna guna nelamatken manusia. Nina ndai Petrus, usihlah apa yang dibuat Yesus ketika dia menderita, berkorban guna engkelengi manusia, engkelengi kegeluhenndu i bas geluhndu. Jadi, minggu enda rikutken kalender gerejanta lebe, adi nina Minggu Penjamaten YKPD Alpha Omega Pak Gelora Kasih ras Yapos. Jadi, adi sinen ndai Dibata bahwa isuruhna kita berbagi, berbagi kekelengen. Artinya, mari kita hidup belajar memberi dan berbagi, ma bage. Adi sinen ndai bas kegeluhen kalak Israel. Jadi, nari iajari kalak Israel bahwa kai pe si ialokenna bas geluhna itu bukan hanya miliknya, tapi di situ adalah ada kepemilikan Tuhan, dia hanya memakai kai si enggo bereken Dibata man bana. Jadi bagi-bagi nina. Bereken, adina lit gandum, lit page, la potong kerina ruhina, ma bage. Tadingken deba man kalak balu-balu, man kalak si kitik, man anak melumang. Berarti di dalam apa yang aku miliki dalam hidup ini, ada di situ bagian orang yang kecil, ada di situ bagian anak melumang. Adi sihubungken ka ku bas wari gerejanta, i bas wari si sendah enda, si iendesken persembahen kerja rani, persembahen guna inventaris gereja. Adi sinen ku bas teologia kerja rani, e me adi sinen nai bas sejarah kegeluhen kalak Israel, e me nina rayaken wari raya si pepituken alu maba persembahen rikutken pasu-pasu Tuhan si alokenndu bas geluhndu. Jadi, je nina rayaken pitu wari pitu berngi, ras nina kalak Lewi, kalak pertandang, ras anak melumang. Alu cataten nina bahwa kam pe nai e me jadi budak i taneh Mesir. Jadi, engkai maka suruh Musa, suruh Dibata Israel merayakan kerja rani, merayakan kai si enggo alokenna bas geluhna, itu mengingat sejarah bagaimana dulu Israel juga hidup di dalam kekurangan di Mesir, labo lit tanehna, labo lit kebayakenna, berarti apa yang sekarang dimiliki oleh Israel itu, maka irayaken alu pesta, berarti alu meriah-meriah, guna ngejapken uga pengasuhi pengkelengi Dibata i bas kai si enggo ibereken Dibata man kalak Israel, mulai ketika dia berjalan dari tanah Mesir seh ku tanah Kanaan. Jadi, Ingat bahwa aku juga dulu kekurangan. Ingat bahwa aku juga dulu budak di Mesir. Ingatlah bahwa aku juga lot kai pe nai si kualoken bas geluh enda, adi la bekas pasu-pasu pemere Dibata. Jadi ninta minggu enda, minggu nehken persembahan kerja rani bage pe perawatan ni pentas gereja. Secara kemanusiaan ninta hidup di dalam kekurangan, ma bage. Mungkin adi bas TV rusur resesi nina. Resesi ningen e inflasi, artina jatuh, jatuh ekonomi, ma bage kin. Hidup di dalam kekurangan, apakah wajar orang Kristen memberi persembahan? Adi sinen diberu balu-balu janda Sarpat, dia mampu memberi di dalam kekurangannya. Enca tambahken Dibata lalap minak ndai nina la keri-keri bas guci ndai. Perpulungen Judea mampu dia memberi ketika di dalam kekurangan guna nampati kalak Jerusalem. Ya, jadi eng maka pasu-pasu Dibata. Jadi, mari dage sibereken persembahenta, belajar kita memberi, berbagi man Tuhan, gelah e pagi pakeken e guna dahin pelayanan gerejanta. Bage pe guna perawaten gerejanta. Jadi, gerejanta perlu dirawat mejanya, kursinya, jendelanya, si debanna, guna gelah banci kita pe sejuk beribadah enca pagi normal corona. Jadi, bage me iajuk kami perpulungen gelah ngidah uga pelayanan gerejanta ke depan. Gelah banci min pe kari gerejanta tetap berjalan alu mehuli. Sisehken dage persembahen kerja raninta bage pe perawatan i pateris gereja, bahwa kalak si nehken persembahen man Tuhan tidak akan pernah kekurangan bas geluhna. Jadi, adi kekurangan kita nehken persembahen, adi reh miskinna kita kari, la pada sehken. Tidak pernah kok beritanya kalak si erkiniteken ketika dia memberi persembahan man Tuhan, dia jatuh miskin, ya, labo pernah begitu. Tapi kalak si mere man Tuhan, dia tetap akan dicukupken bas geluhna. Mari dage sikelengi gerejanta, sikelengi perpulungenta, sikelengi keluarganta, sijaga kesehatenta, sipake protokol kesehatenta, gelah arah persembahen si pepulung kita kari, itu adalah ungkapan iman, itu adalah buah iman si enggo totoken kita bas jabu-jabunta, bas rumahta masing-masing, janah enda ka me si totoken kita, si persembahken kita man Tuhan, janah Tuhan akan memberkati, mencukupkan kerina si lit i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si mada gereja, Bapa si mada kegeluhen kami. O Tuhan, la pernah kami kekurangen adi kami nampati ngkelengi anak melumang, diberu balu-balu, YKPC Alpha Omega, Yapos Sukamakmur, Pak Gelora Kasih, ras bage pe guna ngkelengi gerejandu, guna banci mendukung pelayanan gerejandu i bas wari-wari si reh enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, katandu, gelah katandu pe erguna, ergegeh, guna banci mempegegehi, memotivasi kami, lako ikut berbagi, memberi kai si enggo pasu-pasundu bas geluh kami. La kami mbiar, Tuhan, secara iman. La kami mbiar kekurangen, tapi kalak si pasu-pasu Kam kegeluhenna, dia akan dicukupken bas kerina geluhna. Pasu-pasu Kam, Tuhan, perpulungenndu pe, gelah arah kegeluhen Job, bage pe kegeluhen kalak Kristen i Asia Kitik, kerina banci berjalan alu mehuli, bekas pasu-pasundu, bage pe bekas ia ngandalken Kam i bas geluhna. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka guna ngakuken kinitekenta, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipukken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si ngerana ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, dingen sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka seh paksana bagi semalna silakuken enda persembahen. Mari sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, buat i bas Jakup 1 ayat 27 nina, "Agama si tuhu-tuhu dingen mehuli rikut pengakap Dibata, Bapanta, e me, pekenakenna anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icedaken doni enda." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 451 ayat 1 seterusna. Ras kita ertoto kerna persembahenta, toto kita. Kataken kami bujur bandu, Tuhan. Sada bagin persembahen si enggo pulung kami, janah enda rikutken bagi si enggo aturken bas gerejandu, itata, ipake, ikelola dalam rangka ndahiken dahin kerina pelayanen, baik dahin persekutun, bage pe kesaksin ras diakoni kekelengen si ilakuken bas gerejandu. Pasu-pasu Kam, Tuhan, persembahen enda, gelah banci kerina e maba kiniulin kedewasan i bas perpulungenndu. Bage pe si tading i bas kami, pasu-pasu Kam, gelah enda pe kerina banci itata, ikelola, guna dahin pelayanen, guna dahin kesejahteraan kami, bage pe guna kiniulin kegeluhen jabu-jabu keluarga kami. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Selanjutna, ersikap kita guna nehken persembahen kerja rani, si deh lebe enda pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca persembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pepituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo tama ragina, jenari itasakken, janah persembahen man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti ndai, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen. Janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen, rikut ras persembahen buah gandum ras lo anggur. Kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e, persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalemi dosa, janah dua anak biri-biri umur 1 tahun jadi persembahen persadan. Sekalak imam persembahken roti ras anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan, guna imam-imam. Persembahen enda tutuhu badia, i bas wari e la banci idahindu dahinndu. Tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap subuk i ja pe ia tading. Simpar pasu-pasu Dibata isehkenNa man banta. Kerina enda labo bekas beluhta, labo bekas pentarta, tapi erkiteken Ia si merekenca bas kegeluhenta. O Tuhan, i bas wari enda isehken kami me ulih pencarin ras pendahin kami, alu ukur si meciho ras dem pengataken bujur, sebagai tanda kerja rani si ipercayakenndu man kami. Amin gia kari kurang metunggung ras kurang payo, alemi kal kami, Tuhan, asa gegeh iendesken kami man bandu, ras i bas pusuh kami nari nge ipersembahken kami enda man bandu, guna kemulian gelarndu, sebagai guna kiniulin gelarndu. Amin. Mari dage siendesken persembahen kerja rani, bage pe persembahen guna penambahen perawaten inventaris gerejanta. Rende kita arah puji-pujin, Kitab Ende-enden 316 ayat 1 ras 2. Ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe persembahen kerja rani ras berita-berita bas gerejanta i bas runggun enda. Toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, tanda kehamaten, tanda kami ngergaken pemere pasu-pasundu man kami, bagi kalak Israel nai ngerayaken pitu wari kerna persembahen kerja rani, guna ngataken bujur man Tuhan. i bas pemere si enggo alokenNa bas geluhna. O Tuhan, bas wari enda pe, tanda ermekah ate, tanda kami bersyukur ngataken bujur man baNdu, asa gegeh kengasupen si lit i bas kami, enggo ka isehken kami keriahen pengataken bujur kami, arah ulih pendahin pencarin bekas pasu-pasuNdu nandangi jabu-jabu keluarga kami. Enggo ka ipersembahken kami, Tuhan, persembahen kerja rani enda. Bage pe enggo ka lakoken kami persembahen penambahen perawaten inventaris gereja, guna kiniulin kesejuken gerejaNdu, rumah Tuhan, gedung KKR, ras kerina peralatenna, gelah kerina enda maba kiniulin nandangi pasu-pasu geluh kami, bage pe nandangi kiniteken kami. Enggo ka persembahken kami persembahen guna perawaten inventaris gereja. Enda pe Tuhan pasu-pasu Kam. AjariNdu gerejaNdu, gelah gerejaNdu pe banci pentar bijaksana ia menata, mengelola persembahen enda guna kiniulin gerejaNdu, kiniulin pelayanen gerejaNdu i bas masa-masa pandemi korona enda. Pasu-pasu Kam kerina perpulungenNdu. Pasu-pasu Kam kerina jabu-jabu kami. Pasu-pasu Kam kerina serayanNdu i bas kerina dahin si lakokenna pe bas paksa enda. La ia kekurangen, Tuhan. Cukupken Kam kerina kebutuhen geluhna. Gelah alu bage pe Tuhan ngasup ia rusur lako engkelengi gerejaNdu, engkelengi perpulungen, engkelengi kerina geluh kami. Bage pe tukus kami kerna kerina pelayanen gerejaNdu. Kerina anak-anakNdu si muat bagin bas wari enda, baik tukang shooting, bage pe organis, song leader, BPMR, ras si debanna, pasu-pasu Kam kerina si muat bagin pe i bas wari enda. Bage pe tukus kami jenda kerna piga-piga kekelengen kami i bas si sangana enda proses pemulihen kesehatenna i bas paksa enda. E me si pemena ertoto kami kerna kekelengen kami, Nande Kristian Beru Sitepu Sukabumi, Nande Ulin Sukabumi, bage pe Diaken Emeritus Nande Rosa Beru Sembiring Cinta Rakyat Sada, bage pe kekelengen kami Bapa Melpa Sinulingga Cinta Rakyat Sada, bage pe kekelengen kami Pertua Bapa Girik Bangun Asrama Muka, bage pe Nande Suhendi Kampung Lalang ras Bapa Rasmidi Tarigan. O Tuhan, pasu-pasu Kam kerina kekelengen kami enda i bas proses pemulihen kesehatenna pe i bas paksa enda. Kerina medis tantaren doktor si ngelakoken perawaten pemulihen kesehaten kekelengen kami enda, pasu-pasu Kam. Tuhan si ngangkatken pinakit i bas daging kulana. Tuhan tetap si menghibur kerina geluhna. Bage pe ertukus kami kerna kekelengen kami Nande Aslina, sektor Epesus enda pe tetap Kam si memulihken pinakitna. Kerina Tuhan kekelengen kami, tetap Kam pe si adi lit ia i bas keadaan pinakit, Kam si mulihken keadaanna. Bage pe kerina anak-anakNdu si tetap pe kami erpengarapen nandangi Kam. I bas daerah kerja runggun GBKP Kampung Lalang enda. Serayan Tuhan, pengurus lembaga perpulungen, ras kerina keadan kegeluhen anak-anakNdu bas paksa enda. O Tuhan, tetap pe kami erpengarapen, gelah Tuhan si menormalken keadan enda. Gelah Tuhan pe si mereken man pemerintah kami guna menemuken vaksin guna penanganen COVID-19 enda. Tetap Tuhan, kami erpengarapen, ertoto, mengharapken yang lebih baik dari Tuhan keadaan enda, gelah e pe erbanca la kari terganggu pelayanen gerejaNdu i bas wari-wari si reh enda. Bage pe kerna pertumbuhen perkembangen kiniteken anak-anakNdu i bas GBKP enda. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kerina perpulungenNdu. Ula bereNdu ia putus asa, tapi tetap semangat mengandalkan Tuhan, mengandalkan kuasa Tuhan i bas kerina kegeluhenna. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Sisehken enda perpadanen man Tuhan. Bagi Dibata enggo pekena-kena kita, mpebelin-belin kita alu kekelengen kuga dage ninta, nandangi kekelengenta si tading i bas Yayasen Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Erpadan kami, o Tuhan, ikut muat bagin i bas mpekena-kena kekelengen kami, si tading i bas Yayasan Kesejahteraan Penyandang Disabilitas Alpha Omega. Bagi Dibata pekena-kena ras negu-negu kegeluhen orang tuanta, kuga dage ninta nandangi orang tuanta si tading i Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera? Erpadan kami, o Tuhan, nggit kami pekena-kena ras negu-negu orang tua kami, asa gegeh ras kengasupen kami. Dibata desken bapa ras nande man kalak melumang, kuga dage ninta man anak-anakta si tading i Panti Asuhen Kristen Gelora Kasih? Erpadan kami, o Tuhan, engkelengi ras mperdiateken anak-anakNdu si enggo melumang. Guna peteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende bas Kitab Ende-enden 327 ayat si pemena. Ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup wari sendah enda, alemi salah kami, bagi kami salah kalak empak kami. Ola min bas percuban, tapi olailah kami duru si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si begindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda, guna pegegehi kam maka alokenlah pasu-pasu i duru Dibata nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian nai nari seh rasa lalap. Amin.